Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, intay ibasa ti Ecclesiastes, Kapitulo 7, versikulo 20. Awan tinalintag a tao dito'y daga, adi agbiddot, kan kanayon anaimbag ti aramid na. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan. Ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Apay nga awan danom dito'y lamisaan, Sandra. Saan a kumpleto ti trabahom? Mabit lang, tayalaan ka. Darasam! Ha? Nakabunbuntog ka nga gungunay! Darasam! Ato, hindi naman danom, Jinky. Jinky, insabwag mo kanyak tinumam ko, ma. Tapno inton sumaruno. Amumuntar aramidam. Ala, inka manen mga laiti danom. Wan, mabit lang, Jinky. Saan anasaya at aramidam ka ni Sandra, Jinky? Awan ti madingar aramidan na kan ka. Ngam naranggas ka kan kuana. Anya nga awan madingar aramidan na? Kat nagbuntog nga gungunay, akas na saan amang mangan? Idinto ta nagadumot ti kankanon na. Jinky. Isakit mo day a babae, gaputa anak mo. Ngam siya, pulos adinak isakit, gaputa sa anak nga anak. Ngam saan ka pagtatakunan nga ina? Anya? No apay ngamin akinayat na ka ni papa. Idinto ta nakapobre ka man. Jinky. Ha? Rupat kwarta kayo nga agina. Kaya't yung anasayang at kibiyag yung agina. Iso anak ki asawa ka kin ni papa. Jinky, sipod elementarya ka. Kastalatan ti bagbagam. Aging ka di itaadadakkel kayon ka ni Sandra. Kat kastalata ti kapanunutam. Punumat ngamin. Agraraman kayo nga agina. Pasensya mo ni Jinky, anak. Gaputa saan ang mabagbagaan. Nairwama ko, nanang. Sipod high school kami. Nauyong kanyak ni Jinky. Kanayon nakaranggasan. Ngam ayos laang. Tadyak kaya ti gulo. Anak. Sipod ubingak, nanang. Jak pulos narik na anapatagak ka ni Uncle Bert. Di naktupay maikan iti igatang ko iti masapsapol ko ijay school. Saan nakamadaan iti kwarta, no jak makitagad. Ngam, kabailak amin dagito eh. Gaputa amok adinak baybay anti Diyos. Sandra. Amok alimitado ti kwarta nga ititid ni Uncle Bert kada kayo. Igatang yu lang iti masapsapol dito balayda. Di mo mo't mabalin akisayan. Tano kasta ti inaramid mo. Pagsasawan na ka ni Uncle Bert. Dangran na kapaykit di. Ti importante. Adda pag naadanta. Day tati pampanunutak, anak. Agad-adalak nga agpayso. Ngam agtataod iti bukod ko alingad. Wan anak. Amok day ta. Dula ang ti sapatos ko. Idinto ta ni Jinky. Nagado ti sapatos na. Sobra-sobra ti gamit na. Anak. Ngamayos laang nanang. Ada pamatik iti Diyos. Isu akabailak daytoy. Ngamin, ipaayanak ti Diyos iti kiret. Mabalin ka din nga ikam ni Sandra iti gatang na iti sapatos na. Dudua nga agpaiso ti sapatos na. Ngam madadadaal da pa yun. Ibagam kan ni Jinky. Taika na iti sapatos. Nagado ti sapatos na. Saan na ang mapagigidan amin nga isuot? Awan kwartak. Awan maitad ko. Bert. Ala, ingkakat agluto tamabisin akon. Talaga ka di adi mo maipatag ti anak ko. Nagan-ano sak iti mano atawan. Kat ipagarup ko na maipatag mo ti anak ko. Akas iti panangipatag ko iti anak mo. Ngam saan mo't gayam? Anya pa'y lang ti sapulan ti anak mo. Mangmangan ma dito'y balay ko. Nagpintas mo to'y balay ko apag nanaadan na. Uray na minsan, awan pa'y nagatal anapintas agamit ti anak ko. Dagiti gamit na, inta dagiti kakadwa na iji simbaan. Nagadukit din na sa umaya.
Sobra-sobra ti gamit ni Jinky. Uray latalo ti ginatang mo a cellphone na. 2 ti laptop na. Ngam uray kalakaan la kuma a cellphone para ka ni Sandra. Kat di mo pa'y maiturad nga igatangan. Pangusaran ko ti anak mo iti cellphone. Husto ti ko na ti dadduma. Inasawa na klaang. Tapno da babaunam di ti balayo. Iso na saysaya at laangan. Apumanaw kamin iti anak ko. But nga nakade? Saan? Ngam talaga apumanaw kamin nga agina dito'y balay mo. Nalpas ka din anag kararag, anak. Wan nanang, ang kararag ko iti Diyos, adi na tabaybayan. Wan anak, mala, rumortan dito'y simbaan. Kat mapantan iti balay da Mrs. Santos. Wan nanang, naimbaglaangan ta sinungbatan na ti awag ko itay. Kat kunana mapantadagos iti balay da. Alangarod anak, rumortan dito'y simbaan. Ay, unay gayaman ti kasta sitwasyon niyo nga agina. Nang namnamaak ang maipatag ni Bert ti anak ko, madam. Gamsaan gayam. Ay ayatem ngamin ni Bert. Iswa kasta tinapanunot mo. Wan madam, ay ayatak ni Bert. Iso anak ikalay sa akan kwa na. Ngam sa anak gayam anaragsak. Iso sa anak nga agbabawi iti kastoy apangadan ko. Kat, binaybayan na kayo latan apimanaw? Wan madam, inabog na kami pa'y ket di akas lamanok. Ala, agyan kayo dito'y balay. Tulungan naklaangan iti pwestok ijay ili. Kat siya kung ti makaam mo iti panagadal ni Sandra. Agyamanak, madam. Gandi na kun awagan iti madam. Manang kunamlatan kanyak. Wan manang, kat agyamanak unay. Tapinasangbay na kami dito'y balayo. No kasta, ada kayo ni Jay Balay da Mrs. Santos? Wan, Gina. Kat, kumusta kayo mati Jay Balay da Mrs. Santos? Naragsak kami ijay kaninanang. Gaputa imbilang da kami akas kamang ti pamilyada. Nasingpat da kami na pamilya. Sanda mata pobre. Oh, ada ka matgayam dito'y kantin, muchacha. Uray mo tiyatya ni Sandra iti panagkitam, tadayo napimpintas ngam iti sika. Napintas lang arudan ti rupa na, napintas pa iti ugali na. Ha, gapo iti day tanga imbagam, sauden kayo ijay dalan. Kita man no anya ti pagbanbanagan nyo. Awan mat panunot mo anya. Rumbang adi mo imbaga day ta kada kami. Ta syempre, umawag kami iti pulis amang escort kada kami arumwar dito'y pagadalan. Anya? Pumanaw kan, Jinky. Saan mi akayat ti apa? Ha? Urayan nyo ti panang dusak kada kayo. Imayak dito'y balayo, Mrs. Santos. Takayat ko nga agsubli ti asawa kay di balay. Anya ti makunam, Lita. Ni kaanuman, saanak nga imbilang nga asawa. Ingkalay sanak laeng, tapno adag serbi kada kayo nga agama. Adamot anak ko, Bert. Mas importante ngem itisika. Nangag mo ma, tinakuna ni Lita, Bert. Agsubli kayo kit DJ balay. Di ka kadi agbain ang makipagnanaad kayo iti di umatkapkapin ano? Siyak ti sumungbat, Lita. Bert, uray saan mi idaakap-kapin ano, ta pamilya ti pangibilbilangan mi kadakwada. Uray anya pa'y ti ibagbagam, Bert. Sa anak nga agsublikan ka. Urayim ka di pa'y, amang ibaunak iti mangulod kan kaarumwar ditoy? Lita, mabalin ka di apumanaw kapaylaang, tada kami ti agsarita. Sige, madam. Nagadugayam ti imbagbaganakan ka. Wan, ket mamati aklaunay. Saan nalaakayat idi ti pumanaw ijabalay mo, tawan masno papapananda. Pagyamanan na, tanagpintas je balay ko anag naedanda.
Ngam saan daan naragsak nga agina. Kat ti makunak, padasem met ti sumrek iti simbaan. Dumngeg ka iti sasao ti Diyos. Iti kasta, masursurom ti agayat ken mangipateg. Hadula amin asasawam. Inakmanlangan. Ala, no saan akayat nilita ti agsubli ije balay? Saan lang? Ngampulos, nga awan mauray na kanyak at tulong. Bert, kaano pa'y at tinulungam ni Lita? Nalablabas pa'y nga rod akatulong ti kayarigan na ijabalay mo? Saan ka di? Iso sige, mapankan. Ngamin, talaga asaan asumurot kan ka ni Lita. Manang, saan nga taan nakababainan? No agbayag kami pa'y dito'y balayo. Lita, pangaasim ta saan ka kumanga agpampanunot iti sabali. Dakkel ti maitultulong yung nga agina kada kami. Libre ti panagnaed mi dito'y balayo. Sakat adda pa'y sweldo, iti panagtulong ko kan ka iti negosyom. Kanda kayo pa'y ti mangpapaadal iti anak ko. Awan parikot iti dayta. Dakkel ti ginawa mi idi adda kayo, Lita. Ngarod, nasken met asupapakan mi dayta. Kat ibagak manenken ka, adag iti agkakabsat iti apo, rumbeng agtitinulong da. Agyaman ak unay no kasta, manang. Papa, agsardeng ako nga agadal, gaputa masikuga. Upat abulanan to'y sikug ko. Anya? Wan, Papa. Pinagsasawan nakpay ti ina ti boyfriend ko. Agraramanak kano ama ikamang kadakwada. Sa anak kano ama ikari ama ikamang iti pamilyada. Taadayo amas bak ng dangam data, Papa. Oh, anya ka din da ito nga inararamid mo. Sorry, Papa. Awan pa'y nasaya at nga inaramid mo. Ipapaay ko amin akayat mo. Ngam awan mo't gayam serbina! Sabali ti madlaw ko itakan ka, Lita. Anya ti madlaw mo, manang. Limok magka, kan pimintas ka. Gapo siguro ta makita ka naragsak ti anak ko. Ken gapo siguro, tanabang aranak, sipod pimanaw kami iti balay ni Bert. Nasaya at launay. Nalagantirik nak ita, manang. Agyaman nak iti Diyos. Taadda kayo at timulong kada kami, iti anak ko. Oh, ato iti sandwich mo. Ilibre ka ita. Agyaman nak Siyak itan ti mangilibrikan ka. Ngamin, siyak aka na yun ti liblib-librem. Ay, wen gayam. Naamuam ka din ang nagpasngayan ni Jinky? Ha? Lukas ta, nagpasngayan? Kaasimat nga rod ni Jinky. Tangsit na dya tao. Mata pobre kan mangiruruman. Maasya naklatakan ko na. Nga oray idi pailaan nga irururuman na ka? Sana bali. Takanayon nakmat a bendisyonan ti Diyos. Sabagay, gusto ka. Sayang ti panagadal ni Jinky. No kumasaan ana ibarkada, kat intuloy na ti panagadal na, nasayaat ko ma. Oh, ada inyag mi apres ko aprutas para kan ka, Jinky. Nakaturog ti anak mo. Nagyot. Nagbintas, Jinky. Anya ti kaddayo. Umay da kala sa runggaran. Kaya't may makita ti anak mo. Ay na, nag-cute. Nagpintas. Ay, asino ti mang tanggad kan ka, Jinky? Ti katulong mi. Okay kadilaan kan ka? Akanayon da ka sa runggaran, Jinky? Saan nakadi akagura, Sandra? Saan? Ngam apay. Idinto tanaranggasak kan ka. Ado ti basol ko kan ka. Napakawan kan. Kat no mabalin. Agagayam tayo kumakadajina. Kaya't dak apagayam. Basta kaya't da kami matapagayam. Nga oray kanayon kaasaktan idi, Sandra.
Awan tinalintag a tao dito'y daga adi agbidtot, kan kanayon a naimbag ti aramid na, Jinky. Amin tayo kat agbidtot. No pay kasta, adamot ti mako na apa nagbalbaliw. No agbalbaliw ka, kat ilintag mo tinagbidtotam, nasaya at launay. Sige, agbalbaliwak at talaga, Sandra. Bigbigak ti adu abasol kan nagbidutak. Papa, mabalin ka di apag sublim daan tilita kan Sandra dito'y balay. Ne, itamampay akas ti panunot mo. Naamiris ko ang naragragsak no adada dito'y balay. Agsublida, basta ipanagnagta ti panagbalbaliw ta. Naamiris ko talaga ang nasaya at ataon ni Sandra, Papa. Itilikodan ti amin, nasaya at lagta kanya. Sinarungkaran nak dito'y balay, kat inaw-awir na ni baby. Kasta ka di? Iso akayat ko ngagsublida dito Papa. Kas itinakunak, ipakita ta ti panagbalbaliw ta, tapno agsublida. Anya ti inayam dito'y balay da Mrs. Santos, Bert. Kaya't kula ti agkid daw iti pamakawan niyo nga agina. Ha? Nawaya kayo nga agsublikan ni Sandra ijay balay. Nagbalbaliw kamin, kat urayan mi ti panagsubliyo. Kasanun, no saan kami nga agsubli? Saan kayo apilitin nga agsubli? Ngam sapay kuma, ta saan kan agumura kanyak. Sulnitak dagiti nagkurangakan ka, kastamot na iti anak mo. Pakawanan na kuma, Lita. Bert. Napudnuak iti bagbagakan ka, Lita. Saan ka apilitin amamati kanyak? Ngam nakasagana ak amang sulnit iti nagkurkuranga kada kayo nga agina. Sige, Bert. Ipanagnak mo ti panagbalbaliw mo. Tabarang mapunas ti sakit tinakam ko, kat agsubli akken ka. Pakawanan nakmanen, Lita. Ikan na kumapay iti sabali agundaway. No adda ayat iti puso ti agasawa, naragsak mo ti pamilyada. Ngem no adda managing bubukod kadakwada, naliday ti pamilyada. Kat no daduma, agbanagpay iti panagsisina. No natalinaay kan adda ayat iti pamilya, awan sabali ang maragsakan, no di, da kayong matlaang anaganak iti pamilya. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, anay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biyag. Insurat kan iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Sound effects Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo ti ang PBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanday toy nga istasyon. Agyaman kami ti inkay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin. Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, intay ibasa ti Salmo 103, versikulo 13 kan 14. Kaasyan ti ama dagiti anak na, kasta ti panangaasi ni Yahweh kadagiti agraem kan kuana. Ammo na, no anya ti nakaramidan tayo, malagip na atapok tayo. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Unay kalakit din aya Edward. Inggatangam gayam ni Jenny iti laptop na? Takasapulan na kano iti iskwilaan. Adala nga rod computer dito balayan. Inggatangam pa lang iti laptop na? Saan na ama itugot iti iskwilaan, dayta computer dito'y balay. Spoiled samot unayan kan ni Jenny, lakay. Amin mo't lakid dawon na kan kat itad mo. Laura, jak kayat ama itulad kanyak ti anak ta. Idi ubingak, agsangitak pa iti namin sakbay,
nga igatangan nak ni nanang iti tsinelas ko. Wen, ngam sobra mo ter aramidam itaka ni Jenny. No adda kayat na, gatangam adagos. Narigat no ma-spoiled ti ubing. Anya nga iti agbaling nga epekto na dayta iti panagadal na. Jenny! Jenny! Awan sa manan dito yung balay day nga ubing. Napanan naman nga tanaya. Jenny! Itay ka pa'y ngay ayaban? Ha? Ay, ikataman day ta nakasulat nga earphone di talapayag mo? Apay ka di, mami. Agge-games kamot lagayam di ta laptop mo. Ay, ala, mapan ka gumatang iti rekado di ta kantina. Ha? Ibaundak manan. Manen? Ita kalaang nga ibaon ah. Ida pampay lang day ta laptop mo. Ha? Makapasuron kayo mat, mami. Naa? Tasyak pa'y itan ti makapasuron? Oh, anya ti araramidon ni Jenny? Dayjay, agkulkulong iti siled na. Sana akayat ti mangan, ta dayjay la agge-games ti aramidan na. Bay amlaeng. Anya abay amlaeng? Saan na pa yun amasango ti mangan, gapo iti kagi-games na? Nasaya at kit di taus usaran na ti laptop aginatang ko. Saanan ang makaadal analaing, gapo iti panangispoiled mo kankwana. Umay kakik din tamaturog tan. Tani, rabi. Ay, wan gayam. Imawag ka di kan kaninanang mo. Anya? Taapay ko mga umawag. Agsaksakit ka no gayam. Kat, anya ko maita? Ha? Anya ko maita? Ni, anya a klase asaludsud day ta ti may nga anak. Awan bibiyang ko kankwana. Anya? Maturog akon. Di mundak dakamatan pa'y kanyak dahi abaket. Kagurak adenggen, ti anyaman abanag ang maipapan kankwana. Kasano ang maimbagan ka ngay no saan mo matakayat ti mga nanang? Awan ganas ko amangan. Ad-ada ko mapsut ka ano saan ka amangan? Ay, nakasaritam ka din ni Edward, anak ko. Ay na, kunakmatan kan ka anamin adon nga awawagak, ngam di naksungsung-batan. Amo na ka day, amasakita. Amo na mabalin ka di matadyak ipakaamo ti kasasaad yo. Kaguranak at alaga ti kapsat mo. Saan na kayo akagura? Iso dayta ti paglading itak, anak ko. Aging ka di iti maudi nga anges ko. Kat di nak mapakawan ti kapsat mo. Tanya ko matibasol yu kankwana. Dakkel ti basol ko kankwana. Kat dayta ti pagsaksakitan tinakam na. Di naksan mapakawan ni Edward, uray ka anuman. Manang Hilda. Ay, si kamat gayam ipag. Naimbag man ta nagkita ta dito'y butika. Ay, huwan nga rod. Kumusta nga ni nanang? Dayjay, masakit lat ta. Aduman ang dagito'y ginatang ko nga agas na. Kanayon na adamagan ni Edward. Ay na, kanayon kumot nga ibaga ka ni Edward ang masakit ni nanang. Katapay nga rod adi naman lab na panbisitaan ni nanang. Ay, kagura na lata ni nanang. Isumat lagayam asaan na asungsong batan dagiti awag ko kankwana. Jakman amo, tunggal da kamatak ni nanang kankwana, agbaliw ti reaksyon na, agungat adagos. Maawatak ipag. Ngam bayam, kasaritak anasayaat. Naungat ngamin kan naimot ni nanang mi kankwana idiubing kami. Para kankwana, pinarigat unay ni nanang. Daddy, nagdaanan ti sandal ko. Kasanwa nagdaan. Kat idila ang napalabas abulan a ginatang tadayta. Kan, adamanen baro a sapatos akayat ko. Baro nga style. Kayat mo asawan? Igatangan ka manen? Wen daddy. Nakasale ita ijay mall. Kursunadak namin day ang sapatos. Ha? Sale? Amumon no anya ti sale? Daddy, intagatangon. Kat
Sagmamano day ta ibagbagam anak kasail. Nalaka tasail nga rod. Gatangamon daddy. Iso nga rod adamdamagak no sagmamano. 5,000 laang. 5,000? Nagninan? Nalakakit din Sige daddy, gatangamon. Jak tupay napadasan tinagusar iti kasta kangina a sapatos. Taapay asan? Amumeten, naimot idininanang kanyak. No agpagatangakan kwa na, ungtanak. Uray ko la isang sangit ti sakit tinakam ko. Ay, kaasi kamot nga rod daddy. Naungat kanyak ni Lolam. Dinak ipatpatag ng anak na. Parigatan nakpay apagtrabahon ijay talon. Ngamsaan namat akayat agatangan ti kayat ko. Ay, isumot lagayam asaan mo amapanpasyaran nga oray masakit. No nagbalin ko maanasing patkanyak idi. Di pasyarat ko ba? Para kanyak, sikati the best daddy. Tami na kayat ko, ititid mo kanyak. Bakit? Sumurot ka kada kami ka ni Jenny. Mapan kami ijay mall. Taapay manan, linawas samotan amapan kayo ijay mall nga agama. Mapan ko nga rod kanugatangan ti ipagpagatang na sapatos. Igatangan manan iti sapatos? Barupay mo iti sapatos na Amumat ni Jenny. Kayat na ti agporma. Kat, manungay mo ti balor day ta sapatos. Nakasale ka no? 5,000? Anya? Iso ti pangigatangam iti kwartam? Idinto ta di mo man la maigatangan ni nanang mo iti agas na? Agsao ka manan iti jak kayat. No ni nanang mo ti pagsaritaan, agungot ka adagos. Jak kayat amangnag, ti anyaman abanag maipapankan ko ana. Maiturad mo nga ibaga ti kasta, iti bukod mo nga ina? Bukod ko nga ina, Apolos adinak impatag. Rumbang kadi, nga ipatag ti kaskan ko ana. Nagkita kami ngamin ka ni manang mo. Kat na ibaga na kanyak, asaan ka nun ang makabangon ni nanang. Ay, Jenny! Jenny! Nakasagana kan? Mapantan! What, daddy? Ala, intang arudan. Kumusta ni nanang Yumare? Kumapkapsot lata ni nanang. Bakit mat ngaminan? Kanayon na lata sa pulan ni Edward. Ingka ngamin kasarita ijay balay da Ibagam tipod no akasasaad ni nanang yu. Kasano no pabainan na, uno agungat kanyak. Ay na, maamakak mat. Unay mat ngaminan ni Edward. Uray no kaskasano, mapan na kumamat bisitaan ani nanang yu. Tani, masakit. Aging gaitan ang nagbaligin iti biyag. Kagurgura na pailaang ni nanang mi. Di na pampanunutan, aga po iti ado arigat anapasaran ni nanang yu. Isumot tinang ipaaykan kwa na iti baligi. Tinagidakis na ti panang disiplina kan kwa na ni nanang yu. Agasaman, iso ti chief ija opisina da. Nagngato ti posisyon na. Ngam di namatan kayat atalyawan tinaggapuan na. Nanang, anya day taig-iga, ma'am? Dahito maan ladawan ni Edward, anak ko. Nagdaan matanday ta aladawan na. Ubing pa'y ididita. Imbagla apakalaglagi pakken kwa na. Dandani saanan amadlaw. Gapo iti kinadaan na. Awan ba't ti baro aladawan na kanya? Nanang, kasaritak ko man ni ading mo. Kagura na nga ta, no siyak amis mo ti mapan ijay balay da. Jak tupay may turad ti bumaddag ijay balay da. Kayat mo asawan. Matay ako adyak man la makasarita ni Edward. Nakasagana kad umawat iti pamakawan kan kwa na. No day tati kasapulan, anak ko. Taapay ko maadumawat ka iti pamakawan, nanang.
Anya kumatibasol mo. Papayaban na ta, teacher ni Jenny. Tapay ka no. Ada siguro na patag nga ibagana Umawag latan Ay, disturbon na pa'y ti tao. Sige, siyak tulatan ti mapan iji eskwelaan da inton bigat. Wen, sikat imapan. Diyak la masango. Ngam kasano, no ada problema ka ni Jenny. Tanya ko mati problema. It-itad ko mat amin akayat na. Adda cellphone na. Adda laptop na. Iso nga rod day tati parikot, Edward, ta inispoiled mo di anak ta. Ne. Kagura nakpaikit din, gapo iti panang ipatag ko iti anak ta. Adda basol ko. Disiplinaem ti ubing, tapno nasayaat, iti panagdakkel na. Adula amin nga ibagbagam. Di nakman ipadpadakan ni nanang. Apuro panang parigat ti nararamid na kanyak idi. Apay ka di anagrigat mo apakawanan ni nanang mo, Edward? Di mo ka di pampanunutan? Ano saan nga iti panang disiplina na kan kaidi? Saan mo amaragpat no anya ka man ita? Agtal na ka. Kita am dagiti agtutubo ita. Nalakadala ang amaalat ikayatda. Iso anakapoy da kadagiti problema iti biyag. Saan da nga amo nga ilalaan dagiti sakripisyo dagiti naganak da, ta saan da napasaran ti nagrigat? Nita, saan ka pa'y langag, sardang? Mamakawan ti Diyos, taam muna ang naggapu tayo iti tapok. Apay adi mo mapakawan ni nanang mo? Tao laang ni nanang. Agbasol mo't akasken ka. Apay nga itakalaan. Malaman Nakimiting pa'y ngamin. Kalpasan na, kinasarita nak di teacher ni Jenny. Kat, anya nga iti imbaga da di teacher na. Saan mat gayam asumsumrok iti eskwelaan ni Jenny? Anya? Kasano kum amapasamak tayo ta? Inal daw mat asumsumrag. Ik-ikak iti nawadwad a kwartana. Dayta ti makagapo, no apay ama ibarbarkadan Jenny. Gapo iti ado a kwarta nga ititad mo kankwana. Maibarbarkada ni Jenny? Wan, sumursurot iti dakas a barkada. Oh, damagak man itakan ka? Nasaya at kakadi nga ama? Jenny, agsarita ta. Adda pa panak. Saan nakabasta talikudan latan? Or-orayan dagiti barkada. Nangag mo kadit imbagakan ka. Kunak adinak talikudan, tagsarita ta. Imot ka? Anya? Uli teman ti imbagam? Dumaw-dawat ak iti kwartakan ka. Di nakpaikan. Taan anwam kumati kwarta. Tapay adamagom. Kasta itan ti panang sungsungbat mo kanyak. Apay nga minadinak kayat nga ikan iti kwarta. Bilbilangan ka, Jenny. Di mon urayin ang makaungantak. Siyak ti amam. Urayan niya ti aramidam. San ang mabaliwan dayta? Apay adinak amo a respekton. Ha? Adula aming nga ibagbagam. Panawan ka man lang ay. Jenny! Agsubli ka! Oh, makitam? Makitam ti epekto ti aramid mo? Di na kan amo a respektuan di anak mo. Jak amunuan niya ti aramidak. Teenager pa'y laang. Ngam pagsaksakitan nan ti ulok. Nana, kumusta kayon? Napigsa kayo ka din? Ay, pilpilit ti mga anbalasang ko. Ayun gayam, nagkita dala kay ko kan Edward idi na minsan. Napan ka no di pagtrab-trabahuan dala kay ko. Ay na, nagmayat ka nun jelugan na. Sabali at talagang tibos. Nasaya at nagkita dagayam iti asawam. Una na, ay na, bagbagay na ti posisyon na akas chief. Kasta ka day. Nanang, agtumar kayo ni tiagas yun. Ay na mare, istorya kininanang mo. Anakita ka nun nila kay ko ni Edward. Ay na, nagmayat ka nun ti pamagina. Saan akas kinilakay ko alumaklakay, gapo iti kinadagsan ti trabaho na. Barang umay da pumasyar. Ay kat nasaya at ano kasta. Ay,
Pudno ka di day nga ipagbaga mayang. Kano da ngay nga umay. Ay nasken amay saga naak. Agdigo saktaw. Ken isuot ko di kabarbaro abadaw. Sorpresa kumakan ni Nanang. Nailawan kumunta na naibaga. Apay amasapol nga agdigos kayo ngay nana. Ay katwan Tano ara ko panakto ti anak ko. Ket nabang luak amaangot na. Ay na, maragsakan ako na, itay may naksinarong karanan ako. Di mula amaw, anabayag nga inururay ko na ito'y akan ito. Pakawanan nak, no itaak lang anak umay, Nanang. Nabayagan aplan-plan mo na ito'y akan ito. Panagrik na katawanan sakit ko, tanakita kan. Ay, wan gayam, ayan nga iti apo ko. Apay asaan nyo akadwa. Isu itati parikot ko, Nanang. Diyak mo, no kasanok a disiplinaan. Nanang, naamiris ko itan. Apan ang ipataggayam, ti inaramid mo apan ang disiplina kanyak ide. Wan, anak ko. Saan anasaya at nga agipumpen ka iti gura iti naganak mo. Disiplina mo ti anak mo iti omno apanang disiplina. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan. Ana itampok diti programa tayo. Dala, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo, iti direksyon Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Sound effects Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay na inbag nga oras kada kayo amin.